bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo koma poyamba naye mitu yake. Katswiri Pandale wadzudzula President Peter Mutharika potuma nduna kuti ikamuyimirire pamwambo wokumbukira malemu Saulos Chilima m'malo mwa wachiwiri wake. Malawi Electoral Commission MEC yalimbikitsa bata ndi mtendere pamene chisankho chapadera chayandikira. Ndipo mu nkhani zina nthambi ya immigration yalangiza Malawi kuti ayimitse kaye maulendo opita ku South Africa kutsatira mchitidwe wa mtopola omwe ukukulirakulira mdzikomo. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Katswiri pa nkhani za ndale George Chaima wadzudzula President Peter Mutharika potuma nduna kuti ikamuyimirire pamwambo wokumbukira malemu Saulos Chilima. Achaima ati izi zikunyozetsa udindo wa ofesi ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko. Nduna ya zamaphunziro Bright Msaka ndi amene anayimirira President Mutharika pamwambowu, ngakhale kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko Jane Ansah analiponso. Achaima ati izi zikusonyeza kuti President Mutharika sanapereke ulemu wokwanira pamwambowu komanso kwa ofesi ya wachiwiri wake. Achaima akuyankhula ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Mwambo umeneja ndi mwambo wa dziko, ndipo timayembekezera ngati dziko kuti mwina a president akhoza kukhala nawo pamwambo ngati umenewo. Komabe nthawi zina ngati president sanapezeke pa zifukwa zina, monga tonse tikudziwa a president anachoka, Amalawi timayembekezera kuti amene akhoza kutumikira a president ndi kukhala oyimirira iwowo kumwambo umenewoja ndiye kuti akanatha kukhala a vice president. Koma ngati a vice president akanakhala kuti sadapezeke ndiye kuti mwina a second vice president awo akanathanso kuwayimira. Mwambo umenewoja ndi mwambo waukulu ndithu kwambiri, chifukwa chake munaonanso kuti panali president wakale wopuma mayi Dr. Joyce Banda anali kumene kuja, a vice president akale wopuma bambo Michael Usi nawonso anali komweko, kusonyeza kuti ndi mwambo umene tikhoza kunena kuti sunali wochepa kapena waung'ono. Koma kuona kuti mwambo ngati umene uja kukubwera anduna azamaphunziro kukayimira president, chonsecho a vice president ndi akuluakulu ena amene ndatchula ali pomwepo, naona pamene paja kuti ofesi ya president yapeputsa kwambiri ofesi ya vice president. Malawi Electoral Commission MEC yalangiza opikisana pa chisankho chapadera kuti apewe ziwawa. Kampeni za chisankhochi zikupitirirabe m'madera amene akusankha phungu wa nyumba ya malamulo ndi makhansala. Wolankhulira MEC Sangwani Mwafulirwa wati ziwawa za ndale zitha kusokoneza kayendetsedwe ka chisankho. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amwafulirwa ati anthu oyimira pa chisankhochi akuyenera kugwiritsa ntchito malamulo pa chisankho omwe mwazina amaletsa kulimbikitsa ziwawa mnyengo yokopa anthu. Titi ndi ndondomeko mati code of conduct imene opikisana ndi zipani komanso watsatira amenera kutsatira pamene akupanga kampeni, ndi chonde aonesese kuti muzochita zawo zonse sakuphwanya ndondomeko ene iliyonse ya mu code of conduct imene ngati akusaka kupempha malo okapangira misonkhano akuyenera kupita kwa DC. Chimozimozi zolankhula zawo za pansonkhano zakhale zoyambisa ziwawa, chisokonezo kapena kuopseza chitetezo cha anthu ena. Pakadali pano bungwe la MEC lavomereza anthu onse omwe anapereka kalata zofuna kuyimira pa chisankhochi. Bungwe la MEC likuyenera kuchititsa chisankho chapadera cha phungu wa nyumba ya malamulo adera la Lilongwe Sitebwaira komanso Machinga Mikoko, ndipo kudera la phungu wa nyumba ya malamulo la Baraka Mulunguzi bungweli lichititsa chisankho chatsopano. MEC ikuyembekezekanso kuchititsa chisankho chapadera chosankha makhansala a mdera la Uliwa, ku Kalonga South Constituency komanso ku Kanjuli limene lili mdera la Machinga Central East Constituency. Chisankhochi chimene chichitika pa 30 June chaka chino chichitika kamba ka zifukwa zosiyanasiyana zimene ndikuphatikizapo kufafaniza zotsatira za chisankho. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati Democratic Progressive Party DPP ikubwereza zolakwika zomwe inkachita mnthawi ya ulamuliro wake. Akabambe ati tsankho ndi machitidwe ena ndi amene anapangitsa Malawi
kuchichotsa chipanichi m'boma mchaka cha 2020. Koma mmodzi mwa akuluakulu a DPP Leonard Chimbanga watsutsa zonenazi ponena kuti ndi zabodza. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akabambe ati boma la DPP likuchita zasankho zosankhana mitundu zakatangale komanso silikuziwa chomwe likuchita. Muone anthu andale ambiri amene akhala andale dziko lino akangolowa pa mpando amayamba kunyezimira ngati mmene kapinga apangira muja mmangodziratu ndalama zikugwira ntchito apapa, koma anthu ambiriwo mukaona sale yawo ndi zimene zikuchitika sizimakhala zogwirizana yani. Katangale dziko nakuchuluka kwambiri ankalimbana ndi katangale. Mu chisankho cha 2019 achilima atayimira UTM anapeza mavoti okwana 1 million, koma akabambe atayimira chipanichi chaka chatha mavotiwa anatsika kufika pa 211,000. Ngakhale zili choncho akabambe akhulupirira kuti chipanichi chikupita kolondola ndipo anenetsa kuti 2030 chipanichi chiyendetsa boma. Komabe mmodzi mwa akuluakulu a DPP Leonard Chimbanga ati zomwe anena akabambe ndi zabodza ndipo iwo akungoyenera kuti achilimike poonetsetsa kuti chipani cha UTM chitukukenso. Achimbanga ati mwachisanzo anthu ena amene anali ku msonkhanowu ananena kuti ndiokondwa kuti chipani cha DPP chikuyendetsa dziko lino. Kuchoka kwa DPP pa mpando 2020 sizinatengere zimene zifukwa zimene auperekazi anthu boma limene lija linachoka chifukwa cha nkhani imene lili ukhoti IMCP komanso UTM. Anthu imeneyo ndi mabungwe ena oyendetsa omenyera mafulu anthu amayenda mtawuni mumaphwanya zinthu, maphwanya msitolo, kumenya apolisi, ndi zimene zidapangisa kuti ife tichoke pa mpando osati kuti anthu zifukwa zimene auperekazi. Akabambe choti apange focus ndi kupanga chipani cha UTM chimene mwini wake Malemu Saulos Chilima adakwanisa kuchipasa 1 million votes ulendo oyamba. Akabambe apeza mavoti 200,000 kusonyeza kuti anthu sakuafuna ndi a professor apeza mavoti 3 million amene ndi mandate yonesa kuti munthuyo anthu akunkhulupirira. Ku msonkhanowu mkulu woona za chinyamata ku UTM Apenjani Frederick Skalua anati iwo alibe nsanje ndi DPP kamba kuti zomwe ankafuna zinatheka, zomwe zinali kuti atuluse mboma chipani cha MCP. Adaliso Kabambe anali mmodzi mwa akuluakulu a boma la DPP lomwe linatuluka mboma chaka cha 2020 ndipo anagwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kukhala governor wa banki yaikulu ya Reserve. Malemu Chilima atamwalira, Akabambe anatenga chipani cha UTM ndipo anapikisana nawo pa chisankho cha chaka chatha paokha pomwe anakhala nambala yachitatu. Nthambi ya immigration yalangiza Malawi kuti ayimitse kaye maulendo opita ku South Africa mpaka mchitidwe wa mtopola womwe ukukhudza alendo utachepa. Wolankhulira nthambi Pascal Zulu wanena izi kutsatira malipoti oti Amalawi ambiri akupitirizabe kupita ku South Africa. Daniel Zimba ali ndi zambiri. Malipoti akuonetsa kuti anthu ochuluka mdziko muno komanso m'mayiko ena mu Africa amathamangira mdziko la South Africa kukasaka ndalama malinga ndi kuti kumeneko chuma chawo chikuyenda bwino poyerekeza ndi mayiko ena monga Malawi. Mwezi watha tsopano mzika za ku South Africa zikuthamangitsa mwankhanza mzika za mayiko ena kuphatikizapo Malawi. Mwa zinthu zina pali malipoti onena kuti mzika za ku South Africa zikuona kuti mchitidwe olowa mdzikolo mwachinyengo wanyanya ndipo ukuchititsa kuti mzika za kumeneko zizitsowa ntchito komanso kupereka chiopsezo pa nkhani za chitetezo ndi milandu. Pakadali pano Amalawi mazana afika kale mdziko muno kuthawa za mtopolazo ndipo wena opitirira 3000 akadali ogwidwa njakata kufunitsitsa atabwerera kumudzi. Koma ngakhale izi zili chomwechi tsiku lililonse anthu opitirira 400 akuti akutulukabe mdziko muno kulowera ku South Africa komweko ndipo chiwerengero cha iwo amene akufuna zitupa zoyendera chakwera kuchoka pa 300 kufika pa 1300 pa tsiku mu nyengo imeneyi. Izi ndi malinga ndi a Pascal Zulu omwe amayankhulira nthambi yoona zakutuluka ndi kulowa mdziko muno ya immigration. Inde ndufuwa nga wakati pano pandi ndikuona ngati pena wapesiti kuchita bwino chifukwa chakuti kukwezera boma mbuyo chifukwa chanena kuti apita ku South Africa kakhala kumwina 1 week or 2 weeks then apezeka kuti they are stranded kutengera ndi mpungopungo kuchitika kumeneko.
apeza kuti boma likuononga so ndalama kwapa ngati pa direct mabwera kuno ku Malawi ndalama zimene boma likanatha kutithandiza mpaka ino. So ngati nthambi tikuapempha kuti pakati panopa chonde tisapite ku South Africa apa ndiwo zinthu zisinthe. Pakadali pano maiko komanso mbali zosiyanasiyana ku Africa zikupitiriza kudzudzula mmene mzika za ku South Africa zikuthamangitsira anthu amene analowa mdzikolo mopanda kutsata dongosolo. Posachedwapa mtsogoleri wa dzikolo Cyril Ramaphosa anadzudzulanso za mtopola zimene anthu ake akuchita popempha kuti asamatengerera lamulo m'manja mwawo pofuna kuthana ndi mchitidwe olowa mdzikolo mwachinyengo. Ana oposa 400 omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana akufunikira operation ya mafupa pamene ena 256 ali pa mndandanda wodikira chithandizo. Izi ndimalingana ndi akuluakulu pa chipatala cha ana cha Bait Cure. Pakadali pano chipatalachi chagwirizana ndi kampani ya Spark Systems Limited pofuna kusonkhanitsa ndalama zokwana 400 million kwacha zothandizira anawa. Dr. Rhoda Jura Creek wati mavuto azachuma komanso mayendedwe akulepheretsabe ana ambiri kupeza chithandizo. Mkulu wa Spark Systems Limited Wisely Piri wati kampaniyo yadzipereka kuthandiza ana. Ife ngati Spark nanena kuti tikhale pansi tiyang'ane kuti mabilo okuti mupange operate ana 256 ni ndalama zingati. Nde tipangane collaborate, tipange ma functions limodzi, tipange raise mafanziwo. At the end of it tikamakwanisa nthawi imene tikukambayo tikuyenera tipange raise ndalama mukukambazo. So panopa atiuza kuti khani target ya 400 million. And ifeyo talimbisa mtima kuti ma function tipange limodzi ndalama ipezeka tiathandiza nawo kuti akapange operate 400 million yoipezeka tikamamaliza ma function yo. Maripoti akusonyeza kuti ndalama zokwana 2.5 million kwacha zingathandize kubwezeretsa thanzi la mwana mmodzi yemwe ali ndi ulumali. Alimi ang'onoang'ono m'boma la Lilongwe akuonjezera phindu pogwiritsa ntchito njira zamakono zosungira zokolola. Njirazi zikuwathandizanso kuchepetsa kuonongeka kwa zokolola komwe kumabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ntchito ya Regain ikuthandiza alimi kuchepetsa kuonongeka kwa zokolola pogwiritsa ntchito nkhokwe zamakono ndi njira zina. Mercy Matonga ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pa zochitikazi mmodzi mwa alimi apathawale EPA ya Brenda Barton anati zipangizo zatsopano za ulimi zikuthandizira kuchepetsa ntchito komanso ndalama zimene zimagwiritsidwa ntchito akakolola zokolola zawo. Mukubwera kwa pologalamu iyi atali kugulitsa malona tinaona kuti nchanzeru pano pati kugulitsa ntchito malona aja kuyatsa mbewu zathu kubweretsa ku nyumba kuzikuthula palona paja ndipo ikafikanso nthawi yotonola tikugulitsa ntchito mashini potonola mbewu zija zimene zikutitengera nthawi yoshepa kuti titonole mbewu zija. Mkulu wa bungwe la Agra kuno ku Malawi Aidu Fenyirenda anati ntchito za Regain zikuthandizira kuthetsa mavuto ena maka omwe alimi amaononga zokolola zawo atazikolola kale. Zimene zikuwathandiza kuti achepetse kuonongeka kwa zokolola zawo monga ngati chimanga kuti akakhala kuti sanapange hando bwino nthawi imene akolola mpaka kufika ku nyumba amaluza 30%. For example kwa matumba 10 amaluza 3, kwa matumba 100 amaluza po 30. Komano pogwisa ntchito ma technologies amene tikupanga promote pa project iyi ndikuti achepetsa by 30% which imene itokhaso mbali ya profit imene amapanga alimi. Ndipo mawu ake yemwe anayimira nduna wa zamalimidwe Agnes Lungu anati nduna wa zamalimidwe upitirira kugwira ntchito ndi alimi powathandizira kuwadziwitsa za ntchito zamakono za ulimi. Ife kwa kukulu ngati boma timaphunzitsa alimi athu makamaka amene angatetezere mbewu zawo makamaka kumakumana nawo ndi alangizi athu kumawaphunzitsa kuti mbewu zawo angaziteteze bwanji ku vuto limene loonongeka kwa mbewu zote timakumana nawo mwachoncho. Ntchito za Regain zikukhazikitsidwa kuno ku Malawi ndi bungwe la Agra ndi thandizo lochokera ku Green Climate Fund ndipo cholinga chake ndi kufikira alimi okwana 76,000 kwacha ndi cholinga choti alimiwa adzitha kuchepetsa zokolola zimene amaononga zokolola zitakololedwa kale. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi.
mkulu wa polisi ku Blantyre wachenjeza anthu kuti apewe mchitidwe wotengera malamulo m'manja mwawo. Iwo anena izi potsekulira polisi yaing'ono ya Sigerege m'boma la Blantyre. Thomas Kachere walemba ripoti ili. Achilalire ati kubwera kwa polisi kuthandiza kwambiri kukhwimitsa chitetezo mderalo. Ine ndili ndi chimwemwe kwambiri tsiku la lero kuti tatsegula police unit ya Sigerege imene yakhale kumangidwa for the past 8 years. Chosangalatsa kwambiri chiona kuti police unit ndi chitsanzo cha zimene community ikagwirana manda ikhoza kutha kupanga. Apapa palibepo ndalama za boma zimene zinagwiritsidwa ntchito kuti timange police unit imeneyi. Anthu amudzi anasonkha ndalama, anthu amudzi anapita kwa DC kukapempha kuti awathandize. Ndi chifukwa cha chimene chocho ife tikukhulupirira kuti anthu amudziwo achigwiritsa ntchito chinthu chimene chichi mochilemekeza ndipo achisamalira. Senior Chief Kuntaja yalonjeza kuti isamalira chitukukochi poonetsetsa kuti pasazapezeke munthu okaononga polisi iyi. Mawu anga anthu akuno ndikuwapempha kuti bata ndi mtendere ndi labwino. Dziko lapansi lino limafuna bata ndi mtendere, olonso dziko lakumwamba limafunika bata ndi mtendere. Chimene ndingapemphe ine chakuti chitukuko chimene talandira lerochi ndikufuna chisamalike. Kudera kwanga kuno ndikwathokoza anthu anga, anthu sanaotche polisi apitilize nkhalibwe umenewo ndi wabwino kwambiri. Chifukwa polisi ndi chitukuko chimene chimayamba kuteteza wina aliyense obadwa lero ndi nkhalamba yomwe. Anthu amene amatetezedwa ndi polisi. Kutsekulidwa kwa polisi kuthandizira kuti apolisi akhale pafupi ndi anthu. Polisi inayamba kumangidwa mchaka cha 2018 ndi thandizo la anthu akuderako. Kafukufuku wina wapeza kuti mwa anthu 100 aliwonse ogwira ntchito za sayansi ndi ukachenjede asanokha ndi akazi. Akuluakulu pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ati pakufunika mgwirizano posintha maganizo a atsikana pa maphunziro a sayansi. Deborah Madea ali ndi zambiri. Poyankhula pamwambo omwe sukuluyi inakonza ndi cholinga chofuna kulimbikitsa atsikana pa maphunziro a sayansi, mkulu wa nthambi yona za maphunziro azachilengedwe komanso sayansi pa sukuluyi akumbukani Mzengereza ati chiwerengero cha atsikana omwe akuchita maphunziro a sayansi chidakali chotsika ngakhale kuti boma komanso mabungwe akulimbikitsa maphunzirowa. Amzengereza ati sukuluyi ndiyozipereka pofuna kulimbikitsa atsikana kuti azitenga nawo gawo pa ntchito yopeza mayankho pa mavuto akusintha kwa nyengo komanso adza umoyo omwe dziko lino likukumana nawo. Mkumano umene wapatse mwayi okambirana za mmene dziko likuyendera ku mbali ya zonse zimene tikuona, kusintha kwa nyengo, mavuto a njala, komanso kuonongeka kwa chilengedwe. Ndiye kutenga atsikana amene wakuti abwere pamodzi ngwapatsa mwayi kuti azikambirana zimene zozo komanso akhale ndi chidwi chopitiriza maphunziro kumene koko. Ndipo Brenda Mhango yemwe akuchita maphunziro ake wona za ukadaulo wa madzi wati mbuyomu analibe malingaliro ofuna kugwira ntchito yokhuzana ndi za sayansi koma pano zinasintha. Iye wati ndi khumbo lake kuti alimbikise atsikana ena omwe adakali ku primary ndi sekondari kuti ndizotheka kuchita maphunziro a sayansi. Tikanena kuti sayansi kapena wina akankhula sova timanena kuti ndizanyamata. Komano pa ife kupanga function imene tifuna tutaonesa asikana kuti asikana so tingati. Ngati ineyo ndinakwanisa kufika ku school ya ukachenjede. Wina wake so amene ali standard 5 or standard 7. Science kusova akhoza kukwanisa and everything is possible. Ndipo mmodzi mwa ophunzira wa ku Mzuzu Academy Melissa Kwangwala wati walimbikisika ndi maphunzirowa ngakhale kuti iye khumbo lake ndiloti azakhale oyimira anthu pa milandu. Naphunzira za filtration, mazi ndi solar energy. Zindithandiza kuti ndizikhala bwino mu dziko la Malawi kuti ndizikhala pa mpata ya bwino. Akandika chitatu kuti sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ikonze maphunziro otere omwe anabweretsa pamodzi ophunzira achitsikana oposa 200 omwe achokera msukulu zisanu za primary komanso sekondari zochokera mu mzinda wa Mzuzu. Unduna wa zamaphunziro wayamikira nthambi yoyang'anira maphunziro a ukachenjede chifukwa choonetsetsa kuti masukuluwa ali ndi zoyenerera. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawo wati kupereka zipangizo zoyenerera m'masukuluwa ndikofunikira pa chitukuko cha dziko.
iwo anena izi pamwambo wa omaliza maphunziro pa sukulu ya ukachenjede ya exploits. Clever Mwale walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Mmodzi wa akuluakulu unduna za maphunziro a Fritis Kajoma anati sukulu za ukachenjede zikhazikike m'masomphenya aboma otukula dziko lino pa nkhani za chuma popereka maphunziro omwe ndi oyenera komanso apamwamba. Kunali pressure kuchokera kwa makolo ndi naotero una kuti ayitifuna nato achite graduate mwe amana kuti atiuza ndondomeko zoti tichite kuti tikwanirise fundo zokhala university ife tifuna tipange zimenezo umene ndiye utsogoleri ndipo ndichite encourage ma university onse a private komanso nkhale a public kuti azipanga zomwezo kutsatira mfundo zimene boma lakhazikitsa kuti ma university azitsatira. Mtsogoleri wa sukulu ya ukachenjede ya exploit a Desmond Bikoko anati sukulu yawo idikirabe kuvomerezedwa ndi nthambi yoona za maphunziro a ukachenjede ya mche ponena kuti sukuluyi imakhulupirira kupereka maphunziro apamwamba. Ife ngati university nawanga focus nkhani yakuti tikonze ma systems athu komanso pakhale timati quality pa chizungu kuti akhala quality komanso opanga okumana ndi ma minimum standard a National Council of Higher Education kuti kakonza mezeso pano ndikho zipanga graduate ana osewa chifukwa tikansakuza graduation ndikusiya ma program quality with masukulu alisekera kana tatinatso accreditation. Mmodzi wa anthu omwe amaliza maphunzirowa a Ismail Onani omwe adakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo anati nkofunira kuti adindo adziphunzira mokwanira kuti atumikire bwino anthu awo. Chimene ndingapemphere chakuti achinyamata tiyeni tiphunzire kusakasaka maphunziro tisake knowledge kuti mwina tingathe kutumikira bwino ngati achinyamata ku dziko lathu lino la Malawi pozindikira kuti zambiri zili mukuwerenga mabuku komanso mu maphunziro. Ophunzira oposa 1200 ndi omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya exploit yomwe pafupi maphunziro ake onse ndi ovomerezeka ndi nthambi ya mche. Nkhani za masewero Mighty Wanderers ndi Silver Strikers ayamba bwino mu mpikisano wa Airtel Top 8 atapambana masewero oyamba a quarter final la Mulungu. Wanderers yagonjetsa Craig Sporting Club 2-0 pa bwalo la mpira ku Blantyre, pamene Silver Strikers yagonjetsa Karonga United 2-0 ku Silver Stadium ku Lilongwe. Mpikisano unayamba loweruka pomwe masewero awiri oyambirira anatha alibe chigonjetso. Zimenezi zikutanthauza kuti matimu onse anayi omwe sanapambane akadali ndi mwayi obwezera makamaka pa masewero obwereza. Mavuto Kambowe walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Timu ya FCB Nyasa Big Bullet yomwe ikusunga chikhochi inafanana mphamvu ndi timu ya Ekhaya 1-1 pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe. George Chaomba anagoletsa chigoli choyamba pa masewerowa pa mphindi 46 mchigawo chachiwiri, pamene Allen Jihana anabweza chigolichi pa mphindi 70 mchigawochi. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa Bullet a Heston Monthali anatosewera atimuyi analephera kugwiritsa ntchito mwayi omwe anapeza. Kumbali ngati ya chigawo choyamba ndinokhutira funa kuti ndimene tinakonzera kunoti tikayipanga approach game yo zinachitika tinapeza machansi ambiri koma sinapeza chigoli. Second half sinakhutira kwenikweni funa titachinya timene mwina tikhazikike koma sinakhazikike timaloza kwambiri mipira pakati komanso mwina kumbuyo zimapeza kuti tikujejema pomenya mipira chakuti tizipita tsogolo tikatani tikapeza zigoli zina ndi tikakonza mwina zimene zativuta mwina second half yo kuti tikamaka nawo tizakhoti zonse zabwinobwino. Mpochetsi wa Ekhaya Enos Chatama anati timu yake inasewera bwino ngakhale alepherana ndi Bullet. Ndikukhulupirira kuti mpira uli pa half time sunathe sitingasangalale ndi 1-1 ya lero mmatha kupanga draw lero tsiku lina ndikuzagonja koma tofunika kuti tikakonzeke bwinobwino tikaone koma kukonzeka konseko confidence ibwere magemu amene akubwera awiri ali patsogolo kuti tisanamenye ndi Bullet. Matimu a Bullet ndi Ekhaya adzakumananso pa masewero achibwereza mwezi wa mawa pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Pa masewero ena Sivo ndi Eagles adzakumananso pa bwalo la Sivo Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Matimu opambana adzafika ndi semi-final ya chikhochi. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayenso mitu yake.
katswiri pandale wadzudzula president peter mutharika potuma nduna kuti ikamuyimirire pamwambo wokumbukira malemu saulos chilima m'malo mwa wachiwiri wake. Malawi Electoral Commission yalimbikitsa bata ndi mtendere pamene chisankho chapadera chayandikira. Ndipo munkhani zina, nthambi ya immigration yalangiza Malawi kuti ayimitse kaye maulendo opita ku South Africa kutsatira mchitidwe wa mtopola omwe ukukulirakulira mdzikomo. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndine Thabi Kamangala Mwenifumbo.